Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 26 rozdział. Ciężoba i postanie ze umrzonych od Jezusa. Ostatnio przepowiedź ciężoby. I stało się, kiedy Jezus skończył wszystkie te słowa, rzekł swoim uczniom: Wiecie, co za 2 dnie je Pascha, a człowieczy syn będzie wydan, co by być ukrzyżowan. Sanhedryn. Tedy zgromadzili się arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi ze ludu na placu przy chałupie od arcykapłana, którego mianowali Kajfosz. I naradzali się, co by Jezusa chycić chytro i ubić. I godali: nie we fajer, co by nie było zbóżki pośród ludu. Betania. A kiedy Jezus był we Betanii, we domu od trędowatego Szymona, przyszła była ku niemu baba ze alabastrowym statkiem mazidła fez kosztownego i wylała na jego głowa, kej legał przy stole. A kej ujrzeli to jego uczniowie, zgorszyli się i godali: po jakiemu to marnić? Dyć to mazidło można było sprzedać za wiela i dać to chudobnym. A kej Jezus poznał, to rzekł im: czamu starunek dowocie tej babie, dyć dobry czyn zrobiła dla mnie. Dyć dycki mocie chudobnych usia, a mnie nie mocie dycki. Toć łona dała to mazidło na moje ciało, na mój pogrzeb to zrobiła. Zaisto godą wam. Kaj ino bydą kozać ta dobro nowina we całkim świecie i to, co zrobiła, będzie go dane na jej pamiątka. Łoszyda od Judosza. Tedy przyszedł jeden ze 12, którego mianowali Judosz Iskariota, do arcykapłanów. Rzekł im: co chcecie mi dać, a ja go wam wydom. I dali mu 30 szczybnioków, a odtedy szukał przyżytości, co by go wydać. Ostatnio wieczerzo, rychtowanie Paschy, a pierwszego dnia przaśników przyszli uczniowie od Jezusa i godali mu: kaj chcesz, co by my ci narychtowali, co byś se pojot Pascha? A on rzekł: idźcie do miasta, do onego i rzeknijcie mu: rechtor Godo, czas mój je blisko, u ciebie zrobia Pascha ze moimi uczniami. I zrobili uczniowie, jako im kozał Jezus, i narychtowali Pascha. Wyjawienie łoszydnika. A kej przyszedł wieczór, lygał przy stole ze 12. A kej oni jedli, rzekł: zaisto godą wam, i że jeden z was mnie łoszydzi. Tedy zecnili się fest i każdy z nich napoczął mu godać: bodej nie jo, panie. A on we odpowiedzeniu rzekł: ten, co za tonką ze mną we statku rynka, ten mnie łoszydzi. To człowieczy syn odchodzi, jako szrajbli o nim, no ale niedobrota temu człowiekowi, z kiszkerego człowieczy syn je łoszydzon. Lepiej by mu było, co by się bo nie narodził ten człowiek. A we odpowiedzeniu Judosz, co go łoszydził, rzekł: bodej nie jo. Jestech, rabbi. Godo mu: ty żeś powiedział. Eucharystyjo. A kej oni żarli, Jezus wziął chleb, błogosławił, połomał i dawał uczniom i rzekł: bierzcie, jedzcie, to je moje ciało. A kej wziął kielich, podziękował, dał im i godał: pijcie ze łonego wszyscy. Toć to je moja krew Nowego Testamentu, co dla wielu je wylewano na wyzwola od grzechów. A godą wam, co od teroski nie byda poił ze tego owocu winnice, a że do dnia owego, kaj byda go pił z wami nowy we królestwie od mojego ojca. A kej zaśpiewali hymn, wyszli ku Oliwnej Górze. Przepowiedź łoszydy od Pietra. Tedy godo im Jezus: każdy z was zgorszy się mną tej nocy, bez to iże szrajbli, chlast na pasterza i rozproszą się byrki ze stada. A potem, kej byda ocucon, pójda przed wami do Galileje. A we odpowiedzeniu Peter rzekł mu: kejby wszyscy zgorszyli się tobą, jo nikej się nie zgorsza. Rzekł mu Jezus: zaisto godą ci, i że tej nocy
pierwej niźli kokot zapieje, 3-krot się mnie zaprzisz. Godo mu Peter, bali jeźli trzaby było, co by jo z tobą umrzał, nie zapra się ciebie. Tak i wszyscy uczniowie powiedzieli. Jezus we Getsemane. Żykanie. Tedy przyszedł z nimi Jezus na plac, co mianują Getsemane i go do uczniom. Siednijcie tukej, a jo puda i byda hańżyką. I wziął Petra i 2 Zebedeuszowych synów, zaczął się cnić i bać się. Tedy godo im, nie ma hersko moja dusza aże do śmierci. Ostańcie sam i wachujcie ze mną. A keď Jezus poszł trochę do przodku, pot na swoja gęba, żykał i godał. Ojcze mój, jeśli je to możebne, niech nie przychodzi na mnie ten kielich, jednakoż nie jako ja chcę, a jako ty. I przyszedł do uczniów i znot ich weśniku i go do Pejtrowi. I tak nie mieli żeście siły 1 godziny wachować ze mną? Wachujcie i rzekajcie, co byście nie weszli we pokusa. Toć duch je chutki, no ale ciało płonne. Zaś powtórę poszł, żykał i godał. Ojcze mój, jeśli nie może ten kielich przyjść kole mnie, co bych go nie wypił, a i będzie wola twoja. A keď przyszł, znot je zaś we śniku, z kuli tego, co były oczy ich łobciążone. A keď ustawił ich, poszł zaś i żykał po raz trzeci i jedne słowa rzekł. Tedy przyszedł do swoich uczniów i godo im. Teroski już śpijcie i dychejcie, a toli przybliżyła się godzina i człowieczy syn będzie wydany we ręce grzeszników. Stóńcie, pójdźmy, a toli przychodzi tym, co miłoszydzi. Chycynie Jezusa. A keď jeszcze on godał, a toli Judosz, 1 ze 12, przyszł, a z nim wiele ludziów ze mieczami i karkoszkami od arcykapłanów i starszych ludu. A ten, co go oszydził, dał im cecha i godał. Tymu, co ino dom kusika, on je, chyćcie go. I wnet przyszł ku Jezusowi i rzekł, być rod, rabbi. I dał mu kusika. A Jezus rzekł mu, towarzyszu, na co żeś przyszł? Tedy, keď przyszli, położyli ręce na Jezusa i chycili go. I atoli jeden od Jezusa, keď wyraził ręka, wyrwał swojego miecza, a keď szastnął ciury od arcykapłana, utnął mu ucho. Tedy godał mu Jezus. Wraź nazot swój miecz na jego plac, bez to co każdy, co bierze miecz od miecza ginie. Myślisz, co nie moga teroski batać mojego ojca, a domi godni niźli 12 legionów posłów? Toż jako mają zbyć się pisma, co tak się stać musi. Owej godziny rzekł Jezus tłumom. Wyszli żeście ze mieczami i karkoszkami jako na baraby, co by mnie chycić. Każdy dzień siedział żech u was i nauczał we chrumie, a nie chycili żeście mnie. A to wszystko stało się, co by zbyły się pisma od proroków. Tedy wszyscy uczniowie ostawili go i uciekli. Jezus przed sądcami, przed Sanhedrynem. A keď oni chycili Jezusa, odkludzili go do Kajfasza, arcykapłana, kaj uczyni w piśmie i starsi byli zgromadzili się. A Peter szedł za nim ze dalsza, aże do placu przy pałacu od arcykapłana, a keď w los rajn siednął ze badynerami, co by widział koniec. A arcykapłani i starsi i cołki Sanhedryn szukali fałesznego świadectwa przeciw Jezusowi, co by go uśmiercić. I nie znodli. I wielu fałesznych świadków przychodziło, no ale nie najdowali. A na koniec przyszło 2 fałesznych świadków. Powiedzieli, on rzekł, moga zbulić chrom od Boga i bezczynnie odbudować go. A keď stał arcykapłan, rzekł mu, nic nie godosz we odpowiedzeniu? I co to je, co oni przeciw tobie świadczą? No ale Jezus był cicho. A we odpowiedzeniu arcykapłan rzekł mu, wzywam cię do łobiecki na Boga, co żyje, co byś nam rzekł, jeśli ty jeżeś pomazaniec, Boży Syn. Godą mu Jezus, ty żeś powiedział, no ale godą wam, od teraz ki ujrzycie człowieczego Syna,
co siedzi po prawicy druka i co przychodzi na niebieskich hamerach. Tedy arcykapłan rozdorł swoje szaty i godął: zbluźnił! Na co jeszcze czanom świadków? A toli żeście teroski usłyszeli jego bluźnierstwo. Co wam się zdo? A oni we odpowiedzeniu rzekli: winien je śmierci. Tedy forskali na jego gęba i fackali go, a inksi chyrkali i go dali: prorokuj nom, pomazańcu! W to cię szastnął. Łoszyda od Pejtra, a Pejter siedział poza na pałacowym placu. I przyszła k niemu jedno służka i go dała: ty żeś był ze galilejskim Jezusem. I zaprzął się on przed wszystkimi i godął: nie wiem, co godosz. A kej on wylos do toru, ujrzała go inkszo i go dała hań. I on był ze nazarejskim Jezusem. Tedy zaś zaprzął się ze łobiecką: nie znam tego człowieka. A po chwili przyszli ci, co hań stali, rzekli Pejtrowi: isto i ty jeżeś z nim, co i twoja gotka ujawnio cię. Tedy napoczął zaklinać i obiecać: nie znam tego człowieka. Łoros kokot zapiął. I przypomniał se Peter rejda od Jezusa, co powiedział mu: pierwej niźli kokot zapieje, trzykroć się mnie zaprzysz. A kej wylos wek, gorsko ślimtał.